Fadó, bhí Lir agus a bhain céile ina gcónaí i gcasláin mór mílteach. Bhí ceathrar páistí acu, fionnuala, can, é agus fiacra. Bhí siad go léir sonna sásta, ach ar an droch uair fuair íomh bás. Bhí Lir críobriste agus an-bhrónach. Tar éis tamall fós Lir drifear íomh, oife b'anam-dí. Agus ban olc í. Bhí éad ar oife. Agus chuir sí na páistí faoi gheasa. D'achraigh sí ina ngealaí áille iad le dríocht. Fuair Lir amach cad a tharla agus bhain sé díoltas amach ar oife. Ruaigh sé go hifreann í. D'fhan na páistí ar feadh 300 bliain ar 3 luch difriúil. Tháinig Lir ar cuirt gach lá ar feadh na blianta. Lá amháin níor tháinig Lir, agus bhí is ag na páistí go raibh sé marbh. Feicimid brón go soiléir anseo. Lá amháin thula siad cloigín ag bualadh. Tháinig néamh-phoiric agus bhaistigh sé iad. Fuair na páistí bás ansin. An oíche sin chonaic néamh-phoiric na páistí ina bhrianlóid. Bhí siad sa chloig ag súgrú. Bhí is aige go raibh siad ar neamh lena náthair.